dziewczęce mrzonki o wojażach. Jakżeż chętnie planowałaby przyszłoroczne wczesnowiosenne wojaże, zamiast siedzieć na rozchwianym szezlongu w przyprószonej kurzem antresoli, jedząc zczerstwiałą bułkę i popijając herbatę marki czarna. W marzeniach już domknęła w przestworzach Boeingiem w towarzystwie arcypilota. Już to gnała z supermistrzem kierownicy srebrzysto-błękitnym Oplem lub z nowo kreowanym mistrzem wszechwag odbywała tournée, ujawniając wszem wobec, że wkrótce zamierzają się pobrać. Wszystkie te obrazy po kolei przemykały pod jej półprzymkniętymi powiekami. Na wspomnienie, że jej wszystko wiedzący, przemądrzały przyjaciel wczoraj przywlókł się znów rzężącym rzęchem, żachnęła się. Miał adekwatne przezwisko encyklopedia, oddające jego wprawdzie niespecjalistyczną, ale zgoła nadnaturalną wiedzę na każdy temat. Istna chodząca encyklopedia. Nawet specjalistom wszystko wiedzącym z chemii, biologii czy geografii niełatwo było znaleźć jakąś lukę w jego wiedzy, czy też wywieźć go w pole. Wszedł właśnie nieogolony, w nieco niedoprasowanym garniturze. Wypił trzecią z kolei filiżankę kawy Chibo, zapalił Marlboro i był niemalże gotów, by wywieźć ją poza miasto. Uśmiechnęła się i wsiadła do brudno-różowego malucha.